Bismillahirrahmanirrahim. Reşhalar. Bismillahirrahmanirrahim. Tembih. Halik-ı alemi bize tarif ve ilan eden deliller ve bürhanlar, la yu'at ve la yuhsadır. O delillerin en büyükleri üçtür. Birincisi, bazı ayetlerini gördüğün, işittiğin şu kitab-ı kebir-i kainattır. İkincisi, bu kitabın ayetül kübrası ve divan-ı nübüvvetin hatemi ve künûz-u mahfiyenin miftahı olan Hazreti Muhammed aleyhisselatu vesselam'dır. Üçüncüsü, kitab-ı alemin tefsiri ve mahlukata karşı Allah'ın hücceti olan Kur'an'dır. Şimdi birkaç reşha zımnında ikinci bürhanı tariften sonra sözlerini dinleyeceğiz. Birinci reşha, arkadaş, Halikimizi tarif eden pek büyük bir şahsiyet-i maneviyeye malik, bürhan-ı natık dediğimiz Hazreti Muhammed aleyhisselatu vesselam kimdir diye yapılan suale cevaben deriz ki, Hazreti Muhammed aleyhisselatu vesselam öyle bir zattır ki, azamet-i maneviyesinden dolayı sath-ı arz, o zatın Mescid-i Aksasıdır. Mekke-i Mükerreme onun mihrabı, Medine-i Münevvere onun minber-i fazl-ı kemalidir. Cemaat-i müminine en son ve en âli imam ve nev-i beşerin hatibi şehiridir, saadet düsturlarını beyan ediyor. Ve bütün enbiyanın reisidir, onları tezkiye ve tasdik ediyor. Çünkü dini bütün dinlerin esasatına camidir ve bütün evliyanın başıdır. Şems-i risaletiyle onları terbiye ve tenvir ediyor. O zat aleyhisselatu vesselam öyle bir kutup ve noktayı merkeziyedir ki, onun halkayı zikrinde bulunan bütün enbiya-u ahyar, ebrar-u sadıkîn, onun kelimesine müttefik ve kelam-ı nutkuyla natıktırlar. Ve öyle bir şecere-i nuraniyedir ki, damar ve kökleri enbiyanın esasat-ı semaviyesidir. Dal ve budakları evliyanın maarif-i ilhamiyesidir. Bu itibarla herhangi bir davayı iddia etmiş ise, bütün enbiya mucizelerine istinaden ve bütün evliya kerametlerine müsteniden ona şehadet etmişlerdir. Evet, bütün davalarının tasdiklerini işar eden bütün kamillerin hatem ve mühürleri vardır. Ez cümle, o zatın aleyhisselatu vesselam davalarından biri tevhiddir. Bu davayı tasrih ve ifade eden La ilahe illallah kelime-i mübarekesidir. O zatın halkayı din ve zikrine giren bütün geçmiş ve gelecek insanlar, o kelime-i mukaddeseyi rükn-i iman ve vird-i zeban etmişlerdir. Demek o davanın hak ve hakikat olduğuna kanaat ve itminan ve izanları hasıl olmuş ki, zaman ve mekana şamil bir tarzda o kelime-i mübareke, meşrepleri, meslekleri, ananeleri mütehalif, mütebayin, insanların ağızlarında Mevleviler gibi semavi deveran ve cevelan ediyor. Binaenaleyh, gayri mütenahi şahitlerin tasdikiyle hak ve hakkaniyeti tahakkuk eden bir davaya hiçbir vehmin haddi değildir ki ona desti itirazı uzatabilsin. İkinci reşha, arkadaş, tevhidi isbat ve nev-i beşeri irşad eden o nurani bürhan, biri sağında, diğeri solunda, biri mütevatir, diğeri mecmai aleyh bulunan nübüvvet ve velayetle mücehhezdir. Ve aynı zamanda irhasat denilen kablen nübüvvet kendisinden zuhur eden harika hallerin rumuzatı ile ve kütüb-ü semaviyenin beşaretiyle ve hevatif denilen gaybdan verilen tebşirat-ı müteaddide ile musaddaktır. Ve keza o bürhan-ı nuraniden zuhur eden inşikak-ı kamer, parmaklarından fışkıran sular,
Ağaçların onun davetine icabetleri, duasının akabinde yağmurun nüzulü, pek az bir yemekten çokların yiyip doymaları ve kurt ve ceylan, deve, taş vesairenin konuşmaları gibi mucizelerinin delalet ve şehadetiyle tasdik edilmiş bir zattır. Aleyhisselatu vesselam. Ve keza dünya ve ahiret saadetlerini temine kafil ve kafi olan şeriatı, nübüvvetini tasdik ve ispata kafidir. Geçen derslerde Şems-i şeriatinden bazı şuaları gördük. Tatvil-i kelamı mucib tekrarları lazım değildir. 3. reşha, arkadaş, o zat aleyhisselatu vesselam, delail-i afakiye denilen harici deliller ile musaddak olduğu gibi, delail-i enfüsiye denilen zatında ve nefsinde sabit delil ve işaretler ile dahi musaddaktır. Çünkü o zat şems gibidir, zatını zatı ile ziyalandırarak gösterir. Mesela bütün ahlak-ı hamidenin en yüksekleri o zatta içtima etmiş olduğuna bütün alem şehadet ediyor. Ve keza en nezih hasletleri ve huyları ve en yüksek seciyeleri cami bir şahsiyet-i maneviye sahibi olduğuna icma vardır. Ve keza o zatın en yüksek derecede bulunan zühd ve takva ve ubudiyeti şehadetleriyle malik olduğu kuvvet-i imaniye ile musaddaktır. Ve keza siyer-i nebeviyenin şehadetiyle derece-i vüsuku ve kemal-i ciddiyet ve metaneti ve bütün işlerinde ve harekatında kuvvet-i emniyeti, hakka mütemessik ve hakikate salik olduğunu tasdik eden kat'i delillerdir. Evet, yaprakların yeşilliği, çiçeklerin taravet ve güzelliği ve semerelerin tazeliği, ağacın canlı, hayatlı, hay olduğuna sadık şahittirler. 4. reşha, arkadaş, tûl-i zaman ve bu'd-i mekanın muhakemat-ı akliyede tesiri çoktur. Ma haza leysel haberu kel ayan düsturuna ittibaen, şu zaman ve muhitin hayalatından çıkarak tayy zaman ve mekan ile hayalen Ceziretül Arab'a gidelim. Ve Medine-i Münevvere'de nurani ve yüksek minber-i saadetine çıkmış, nev-i beşere hitaben irşadatta bulunan o zat-ı muallayı bizzat görüp sözlerini dinlemeliyiz. İşte hayalen oraya gittik. Bak, harika bir surette hüsnü suretle hüsnü sireti cem eden o mürşid-i umumi, o hatib-i kutsi, cevahir dolu bir kitab-ı mucizül beyan eline alarak, bütün insanlara meleği âlâdan nazil olan bir hutbe-i ezeliyeyi okuyor ve bütün beni Adem'i ve cinleri ve mevcudatı dinletiyor. Evet, pek büyük bir emirden haber veriyor. Hılkat-ı âlemin acip muammasını açıyor. Kainatın sırrı hikmetine dair tılsımı açıyor. Felsefe ve fenni hikmetin nev-i beşere, siz kimlersiniz, nereden geliyorsunuz, nereye gidiyorsunuz diye irad ettiği, akılları acz ve hayrette bırakan 3 suale cevap veriyor. 5. reşha, arkadaş, şu zat-ı nurani aleyhisselatu vesselam, mürşid-i imani, Resul-i Ekrem aleyhisselatu vesselam, bak nasıl neşrettiği hakikatin nuruyla, hakkın ziyası ile nev-i beşerin gecesini gündüze, kışını bahara çevirerek, alemde yaptığı inkılab ile alemin şeklini değiştirerek nurani bir şekle sokmuştur. Evet, o zatın nurani gözlüğüyle kainata bakılmazsa, kainat bir matemi umumi içinde görünecekti. Bütün mevcudat birbirine karşı ecnebi ve düşman durumunda bulunacaktı. Cemadat birer cenaze suretini gösterecekti. Hayvan ve insanlar eytam gibi zeval ve firakın korkusundan vaveylalara düşecekti. Ve kainata harekatı ile, tenevvü ile ve tagayyuratı ile, nükuşu ile tesadüfe bağlı bir oyuncak nazarıyla bakılacaktı.
Bilhassa insanlar hayvanlardan daha aşağı, zelil ve hakir olacaklardı. İşte o zatın telkin ettiği iman nazarı ile kainata bakılmadığı takdirde, kainat böyle korkunç, zulümatlı bir şekilde görünecekti. Fakat o mürşid-i kamilin gözüyle ve iman gözlüğüyle bakılırsa, her taraf nurlu, ziyadar, canlı, hayatlı, sevimli, sevgili bir vaziyette arz-ı didar edecektir. Evet, kainat iman nuruyla matem-i umumi yeri olmaktan çıkıp, mescid-i zikir ve şükür olmuştur. Birbirine düşman telakki edilen mevcudat, birbirine ahbap ve kardeş olmuşlardır. Cenaze ve ölü şeklini gösteren cemaat, ünsiyetli birer hayatlar ve lisan-ı haliyle Halık'ının ayatını natık birer musahhar memur şekline giriyorlar. Ağlayan, müteşekki ve eytam kıyafetinde görünen insan, ibadetinde zakir, Halık'ına şakir sıfatını takınıyor ve kainatın harekat, tenevvüat, tagayyurat ve nukuşu abesiyetten kurtuluyor. Rabbani mektuplar, ayat-ı tekviniyeye sahifeler, esma-i ilahiyeye ayneler suretine inkılap ederler. Hülasa, iman nuruyla alem öyle terakki eder ki, Hikmet-i Samedaniye kitabı namını alıyor ve insan, zelil ve fakir ve aciz hayvanların sırasından çıkar, zaafının kuvvetiyle, aczinin kudretiyle, ubudiyetinin şevketiyle, kalbinin şuağı ile, aklının haşmet-i imaniyesiyle, hilafet ve hakimiyetin zirvesine yükselmiştir. Hatta acz, fakr, ihtiyaç ve akıl onun sukutuna esbab iken, suud ve yükselmesine sebep olurlar. Zulmetli, karanlıklı bir mezar-ı ekber suretinde görünen zaman-ı mazi, enbiya ve evliyanın ziyası ile ziyadar ve nurani görünmeye başlar. Karanlıklı gece şeklinde olan istikbal, Kur'an'ın ziyası ile tenevvür eder. Cennetin bostanları şekline girer. Buna binaen o zat-ı nurani olmasaydı, kainat da, insan da, her şeyde adem hükmünde kalır, ne kıymeti olur ve ne ehemmiyeti kalırdı. Binaenaleyh bu kadar garip, acip, güzel kainat için böyle tarifat ve teşrifatçı bir mürşid-i harika lazımdır. Eğer bu zat aleyhissalatu vesselam olmasaydı, kainat da olmazdı mealinde, levlâke levlâke lemâ halaktul eflâk olan hadis-i kutsi şu hakikati tenvir ediyor. 6. Reşha, arkadaş, o hutbe-i ezeliyeyi okuyan zat, kainatın kemalatını keşfeden canlı bir güneştir. Saadet-i ebediyeyi ihbar ve tebşir ediyor. Nihayetsiz rahmeti keşfetmiş, ilan ediyor. Saltanat-ı rububiyetin mehasininin dellalı ve esma-i ilahiyenin gizli definelerinin keşşafıdır. Evet, o zat aleyhissalatu vesselam, vazifesi itibariyle hakkın bürhanı, hakikatin ziyası, hidayetin güneşi, saadetin vesilesidir. Şahsiyet ve hüviyet cihetiyle muhabbet-i rahmaniyenin misali, şecere-i rabbaniyenin timsali, hakikat-ı insaniyenin şerefi, şecere-i hılkatin en kıymetdar ve kıymetli bahadar bir semeresidir. Tebliğ ettiği dini de harika bir süratle şark ve garbı ihata etmiş, nevi beşerin 1/5 kabul etmiştir. Acaba böyle bir zatın davalarında nefis ve şeytanın münakaşa ve itirazlarına bir imkan var mıdır? 7. Reşha, arkadaş, o zatı harekete getirip o inkılapları kendisine yaptıran ancak bir kuvve-i kutsiyedir. Evet, bilhassa Ceziretül Arap'ta yaptığı inkılap ve icraata bak. O sahralarda, o çöllerde, adetlerini muhafazada çok mutaassıp,
ve asabiyetlerinde fevkalade inatçı ve kasaveti kalp ve merhametsizlikte emsalsiz ve hatta diri diri kızlarını toprağa gömüp öldürürlerken müteessir bile olmayan pek çok vahşi kavimler oturmaktaydılar. O Zat-ı Nurani kısa bir zamanda o kavimlerin ahlak-ı seyyiyelerini kaldırarak ahlak-ı hasene ile tebdil ettirdi. Hatta o Zat-ı Mürşidin aleyhissalatu vesselam telkin ettiği iman nuru sayesinde o vahşi insanlar insan aleminde insanlara muallim oldular ve medeniyet dünyasında medenilere üstad oldular. O Zat'ın aleyhissalatu vesselam şu kadar geniş ve azim saltanatı yalnız zahiri bir saltanat değildir. Daha geniş ve daha derin yerde saltanat-ı batıniyesi vardır ki bütün kalpleri ve akılları kendisine cezb ve celbetmiştir ve bütün ruhları ve nefisleri teshir etmiştir ki kalplere mahbub, akıllara muallim ve tenvir edici ve nefislere mürebbi ve ruhlara sultan olmuş ve olmaktadır.